Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla. Berkat taufiknya, kita saat ini sedang berada di dalam bulan Ramadan dan sedang melaksanakan ibadah puasa. Selain itu, kita juga pada masa yang sama turut serta menghadiri majlis ilmu yang pernah disebut oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam sebagai taman-taman syurga di atas muka bumi. Topik kita pada petang ini yaitu tentang hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang menyebut tentang rahasia doa safar. Rahasia dalam doa safar. Nabi sallallahu alaihi wasallam sangat galakkan bila kita musafir, bepergian, sama ada jauh atau dekat, hendaklah kita baca doa ini. Berdasarkan hadis sahih riwayat Imam Muslim, doanya agak panjang tapi sangat bagus untuk kita baca. Kita bacakan dulu hadisnya. Ana Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana idza stawa ala ba'irih kharijan ila safar kabbara salasan. Baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam, hadis daripada Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma, adalah Rasulullah apabila beliau sudah duduk di atas ontanya, kenderaan yang terkenal di zaman Nabi, onta, kuda dan lain-lain. Bila naik saja duduk di atas onta untuk safar, kabbara salasan, Nabi akan bertakbir sebanyak 3 kali. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Summa qala, setelah bertakbir, Nabi pun akan membaca doa ini.
Bahagian pertama doa ini adalah terdiri dari ayat Al-Quran, yaitu surat Az-Zukhruf ayat 13 hingga 14 yang berbunyi, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Subhanalladzi sakhkhara lana hadza wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Yang artinya, Maha suci Allah yang telah menundukkan kenderaan ini. Maha suci Allah yang telah menundukkan kenderaan ini. Tongganganku ini. Allah yang menundukkannya untuk kita. Padahal kami sebelumnya tidak berkuasa untuk menundukkannya. Dan kepada Tuhan kami akan kembali. Setelah takbir 3 kali, baca ayat ini. Kemudian Nabi meneruskan doanya. Allahumma inna nas'aluka fi safarina hadzal birra wat taqwa wa minal amali ma tarda. Ya Allah, kami mohon kepada Engkau agar dalam perjalanan kami ini kebajikan, takwa dan amal-amal yang Engkau redha. Kemudian Nabi teruskan doanya, Allahumma hawwin alaina safarana hadza wa tuwi anna bu'dah. Selanjutnya kata Nabi, Ya Allah, mudahkanlah pemergian kami ini dan dekatkanlah kejauhannya, walaupun jauh, jadikanlah ia menjadi dekat, Ya Allah. Selanjutnya Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak lupa memohon kepada Allah di dalam pemergiannya. Allahumma antas sahibu fis safar wal khalifatu fil ahli. Ya Allah, Engkaulah Ya Allah, Engkau adalah kawan dalam pemergian ini. Dan Engkau juga adalah pengganti terhadap keluarga yang aku tinggalkan. Selain dalam perjalanan, kita jadikan Allah itu sebagai kawan kita, dekat dengan kita. Kita juga tidak lupa untuk minta kepada Allah agar Allah jaga keluarga yang kita tinggalkan. Allahumma inni a'udzu bika min wa'sa'is safar wa ka'abatil manzar wa su'il munqalab fil mali wal ahli wal walad. Ya Allah, aku berlindung kepadamu dari kesukaran dalam pemergian ini dan pemandangan yang menyedihkan, serta apa saja yang tidak membawa kebaikan, sama ada yang berkaitan dengan harta, ahli keluarga dan anak-anak. Tolong lindungi kami semua, Ya Allah. Kemudian Nabi, apabila haluan balik doa tersebut, Nabi tambah dengan ayibuna taibuna abiduna lirabbina hamidun. Yang ini Nabi tambah bila haluan balik, kembali ke negeri yang kita tinggalkan tadi, yaitu
kami kembali, kami bertobat, kami menghambakan diri sambil mengucap puji-pujian alhamdulillah bila dah balik. Demikianlah sekedar terjemahan harfiah dari doa Nabi sallallahu alaihi wasallam bila beliau musafir. Perkataan safar ini dia menunjukkan bahawa perjalanan itu jauh. Mungkin sambil bermalam di tempat yang kita tuju. Berbatu-batu jauhnya, baru namanya safar. Jadi doa ini, walaupun bagus dibaca setiap pemergian, tapi lebih utama untuk dibaca ini ketika safar. Ingin pergi melancong, lebih-lebih lagi haji dan umrah, baca doa ini. Okey. Sebelum kita jelaskan dengan panjang lebar pengajaran yang dapat kita ambil dari doa safar, bagus juga sebagai mukaddimah, pendahuluan, kita awali dengan kita selaku orang yang beriman sungguh yakin bahawa apapun jenis usaha yang kita lakukan tidak akan berhasil tanpa taufik dan izin Allah. Itu dia. Hatta bila kita buka kitab untuk kita baca, buka Bismillah, dengan nama Allah. Bismillah mengawali segala perbuatan kita, ia membawa makna isti'anah, mohon pertolongan Allah. Apa saja yang kita ingin lakukan tanpa bantuan dan pertolongan Allah, tak akan mungkin tercapai. Tak akan mungkin berjaya. Kita baca dengan lidah, dengan melihat, penglihatan kita, lidah kita membaca. Semuanya tidak akan berfungsi tanpa izin Allah. Mata boleh saja buta, tak nampak apa yang hendak dibaca. Lidah kaku, kelu, tidak dapat membaca. Telinga tak boleh mendengar. Kesemuanya itu dengan pertolongan Allah. Itu makna Bismillah. Sebab kita kena ingat konsep dalam Islam, setiap pekerjaan hendaklah diikuti dengan doa. Ini antara lain doa. Betul kita pergi musafir dengan kenderaan darat ke, dengan kenderaan laut ke, dengan kenderaan udara ke. Kalau Allah tak izinkan, kita tidak akan sampai ke destinasi. Itu sebabnya kata Abdullah ibnu Mas'ud, kalau surat Al-Fatihah itu inti Al-Quran, semua kandungan Quran,
tersirat di dalam surat Al-Fatihah. Itu sebabnya surat Al-Fatihah dipanggil dengan Ummul Quran, induk Quran. Dan ketika beliau ditanya, apakah inti, induk, ibu dari surat Al-Fatihah? Abdullah bin Mas'ud jawab, Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Hanya kepada Engkau kami beribadat, dan hanya kepada Engkau kami memohon pertolongan. Ini memberi isyarat ibadat itu suatu pekerjaan, tidak akan berhasil pekerjaan itu tanpa pertolongan Allah. Itu sebabnya iyyaka na'budu diikuti dengan wa iyyaka nasta'in. Dengan kata lain, kita bekerja tapi tidak diikuti dengan doa, tak akan berhasil. Atau hanya berdoa tapi tidak bekerja, juga tak akan berhasil. Maksud Ustaz, kita orang Islam mesti ada itu. Dan diawali iyyaka na'budu, baru menyusul wa iyyaka nasta'in. Ingat selalu hadirin dan hadirat, mengapa iyyaka na'budu dahulu? Karena iyyaka na'budu melambangkan kerja. Itu sebabnya kata ulama tafsir, al-ibadatu amalun wal amalu ibadatun. Ibadat itu adalah kerja, dan kerja adalah ibadat. Itu sebabnya diawali dengan iyyaka na'budu, baru menyusul wa iyyaka nasta'in. Kerja mesti diikuti dengan doa. Hanya kepada Engkau kami memohon. Tanpa pertolongan Allah, pekerjaan kita tidak akan berhasil. Itu pandangan kita, orang yang beriman. Itu sebabnya habis salat kita berdoa, habis tawaf kita berdoa, habis sa'i kita berdoa, habis makan kita berdoa. Doa itu biasanya terletak pada akhir. Sebagaimana rahasia, iyyaka na'budu dahulu, itu melambangkan kerja, wa iyyaka nasta'in, itu melambangkan doa. Itu sebabnya Ustaz tak faham mengapa kita di Malaysia ni bila ada buat satu-satu acara, doa dulu. Doa perkahwinan, doa ini, doa itu. Doa dulu. Sebenarnya dalam Islam doa itu di belakang. Okey, cukuplah itu sebagai mukaddimah. Kita langsung kepada terjemah maknawiyah, syarah al-hadis. Syarah al-hadis ini yang mustahab. Walaupun terjemah harfiah, terjemah harfiah, direct translation juga perlu, penting, tapi lagi penting terjemah maknawiyah, yang untuk hadis namanya syarah. Apa maksud yang Nabi sebutkan bahagian demi bahagian dari doa tadi? Di sini hadirin dan hadirat Ustaz kumpul ada 11, ada 12. Mengingat masa kita sangat terbatas, lagipun hadirin dan hadirat dah punya buku ini, sila baca dari muka surat 187 sampai
4. Lebih kurang 7-8 muka surat. Okey. Pengajaran pertama adalah menjadi amalan Rasulullah bila naik onta, beliau bertakbir dulu sebanyak 3 kali. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Lebih-lebih lagi bila perjalanan itu perjalanan yang jauh. Semua kita tahu, bila keluar rumah, nak pergi kerja, nak pergi ke pasar, cukuplah kita baca doa, Bismillahi tawakkaltu ala Allah, la haula wa la quwata illa billah. Itu perjalanan dekat. Tapi kalau safar, kita awali dengan Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ini memberi makna apa saja pekerjaan yang kita ingin lakukan, kita mesti akui Allah Maha Besar, Allah Maha Besar, Allah Maha Besar. Kita boleh lihat dengan apa kita awali azan, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Dengan apa kita awali iqamah, qamat, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Dengan apa kita awali tawaf, Allahu Akbar, Bismillah, Allahu Akbar, sambil melihat ke arah Hajarul Aswad. Begitu juga sa'i, Bismillah, Allahu Akbar. Kalimah ini selain menunjukkan yang paling besar itu adalah Allah, secara tidak langsung ia mengandungi pengakuan bahawa kita ini kerdil, kita ini kecil. Walaupun kenderaan yang kita kendarai itu adalah kokoh, Volvo umpamanya, Porsche umpamanya, apa sajalah jenis kenderaan. Naik kapal terbang Boeing umpamanya, yang besar itu. Namun Allah lagi besar. Pengajaran yang kedua, kenderaan yang dimaksudkan di dalam hadis Nabi tidak hanya terbatas pada onta ya, atau kuda. Memang kenderaan yang popular zaman itu adalah kuda dan onta untuk merentas padang pasir. Dia juga termasuk kapal, perahu, bahtera, termasuk juga kapal terbang, helikopter, mobil. Semua kenderaan, bila kita dah mula naik untuk musafir dari KL hingga ke JB, KL hingga ke Kota Baru, KL hingga ke Sabah, naik kapal terbang, baca Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Semua kenderaan yang kita naiki, ini sebagaimana yang diamalkan oleh Nabi Nuh alaihi salatu wassalam. Baru semalam kita sebut tentang Nabi Nuh. Nabi Nuh disebut oleh Allah sebagai Abdun Syakur, hamba yang pandai bersyukur. Walaupun berdakwah sampai 950 tahun, pengikutnya hanya 80 orang lebih.
Akhirnya Allah turunkan banjir. Allah timpakan banjir. Semua umatnya yang durhaka mati, termasuk istrinya dan anaknya Kanaan. Yang selamat hanya orang beriman. Macam mana kapal itu boleh selamat? Karena beliau ketika berlayar tak lupa berdoa kepada Allah. Allah yang suruh. Sila lihat surat Hud ayat 41. Irkabu fiha. Naiklah bahtera itu dengan menyebut Bismillahi majriha wa mursaha. Inna Rabbi laghafurur rahim. Sebut nama Allah. Bismillah majriha. Waktu aku berlayar dan ketika aku berlabuh. Sesungguhnya Tuhanku benar-benar Maha Pengampun lagi Maha Penyayang. Doa juga. Bismillahi majriha wa mursaha. Inna Rabbi laghafurur rahim. Okey. Jadi kenderaan tidak hanya terbatas dengan onta. Walaupun kenderaan kita namanya Porsche. Walaupun namanya Mercedes. Walaupun namanya Volvo. Yang kita rasa dia sangat kuat. Namun kita tetap perlu berdoa. Adapun kita baca ayat Quran. Ayat 13-14 surat Az-Zukhruf. Subhanallazi sakhara lana hadza wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Kita dah sebut tadi maknanya. Maha suci Engkau ya Allah yang telah menundukkan kenderaan ini untuk aku. Padahal sebelumnya kami tak akan mampu menundukkan kenderaan ini. Dan kepada Tuhan kami akan kembali. Allahu Akbar. Ayat ini memberi isyarat. Kita perlu memuji Allah ketika akan membuat perjalanan. Subhanallazi sakhara lana hadza wa ma kunna lahu muqrinin. Jangan anggap kita ini punya lessons, punya izin memandu sampai ke tahap yang istimewa. Jangan. Walaupun kita pakai kenderaan yang kuat, kita belum tentu selamat lagi. Kalau Allah tidak selamatkan kita. Kalau kita pun tak melanggar orang, barangkali orang akan langgar kita. Di situ perlunya tawakal kepada Allah. Yang kedua, ayat ini mengandung makna kita sangat perlu kepada taufik Allah, izin Allah, kehendak Allah yang akan menyelamatkan, melancarkan perjalanan kita. Dan selain itu, ia juga membawa makna bacaan terhadap doa tadi memberi isyarat kita mengaku betapa kecil dan kerdilnya kita di atas muka bumi ini. Pengajaran yang keempat, bila perjalanan kita lancar,
Kita jangan terlalu bangga. Itu adalah karena kehebatan kita dalam memandu. No. Selamatnya kita sampai ke destinasi adalah berkat taufik Allah. Berkat izin Allah. Itu sebabnya Allah Subhanahu Wa Taala sebut tentang Nabi Nuh yang membawa orang-orang beriman di dalam bahtera. Allah sebut bahwa itu adalah tanda-tanda kebesaran Allah. Surat Yasin. Surat Yasin. Ustaz ada sebut di dalam tafsir surat Yasin yang baru selesai dicetak. Wa ayatul lahum anna hamalna dzurriyyatahum fil fulkil mashhun wa khalaqna lahum min mithlihi ma yarkabun wa in nasha' nughriqhum fala sarikha lahum wa lahum yunqadhun illa rahmatan minna wa mata'an ila hin. Adalah satu tanda kebesaran Allah bagi mereka bahwa kami angkut keturunan mereka. Di sini merujuk kepada zaman Nabi Nuh. Hanya manusia dalam bahtera itu saja yang selamat. Yang dua bahtera semuanya mati. Manusia tidak ada yang hidup. Hatta anak Nabi Nuh yang bernama Kanaan. Hatta isteri Nabi Nuh yang durhaka. Semuanya mati. Itu maksudnya. Dan kami cipta untuk mereka agar mereka kenderai seperti kenderaan, seperti bahtera itu. Maknanya Allah beri kita fikrah, idea untuk membuat apa saja jenis kenderaan. Bicycle ke, motor ke, motorcycle, kereta ke, kereta api, pesawat udara ke, semua itu kenderaan untuk membawa kita dari satu tempat ke suatu destinasi. Itu maksudnya. Tu, apakah terbayang oleh kita ketika membaca Yasin adanya ayat macam ini? Cuma kata Allah, walau kamu naik kenderaan apapun, wa in nasha' nughriquhum, bila kami berkehendak, kami akan karamkan kamu. Disebut karam di sini, tentu itu yang sesuai untuk bahtera. Fala sarigha lahum wa lahum yunqazun. Maka tiadalah bagi mereka penolong dan mereka tidak akan diselamatkan. Illa rahmatan minna wa mata'an ilahin. Kecuali kamu sampai ke destinasi karena keberkatan rahmat kami. Karena kami ingin memberi kamu kesenangan sampai batas masa yang tertentu. Lihat tafsir surat Yasin. Ustaz sebut di sana panjang lebar tentang ayat ini. Okey. Itu yang keempat. Yang kelima, kemampuan kita membuat berbagai-bagai kenderaan juga ada kaitannya dengan nikmat Allah. Kita mampu membuat perahu. Allah adakan kayu, papan. Kemampuan kita membuat kenderaan yang bernama kereta.
Allah bagi kita besi. Aluminium. Semua bahan-bahan itu datangnya daripada Allah. Pengajaran yang keenam. Dan ini sangat penting. Walaupun secara tersurat, kita mohon kepada Allah dalam perjalanan duniawi yang dipanggil dengan as-safar dunyawi al-hissi, perjalanan di dunia yang bersifat physically dengan kenderaan motor ke kereta api ke bahtera ke perahu ke kapal terbang, semuanya itu perjalanan duniawi. Seperti perjalanan dari Subang ke Batam dengan Fokker, atau dari KLIA dengan Boeing ke Batam, sekarang sudah ada. Atau dari Johor pakai ferry pergi ke Batam. Itu namanya as-safar dunyawi al-hissi. Safar, perjalanan duniawi, dunia. Al-hissi, kenderaan yang physically, itu tersurat. Tetapi ia juga mengandung makna tersirat, yaitu as-safarul ukhrawi al-ma'nawi, perjalanan akhirat. Itu sebabnya pada ayat tadi, surat Az-Zukhruf, kita akhiri ayat itu, wa inna ila rabbina lamunqalibun. Dan hanya kepada Tuhan kami semua akan kembali. Ayat ini memberi isyarat. Setiap safar, traveling, pemergian, sebenarnya kita terdedah dengan kematian. Wa inna ila rabbina lamunqalibun. Itu pemergian ukhrawi. Sebab manusia mati bukan habis perkara. Memang nampaknya seperti jasad kita hancur, tulang belulang kita akan hancur. Tapi sebagaimana yang Ustaz selalu sebut, manusia sebenarnya dicipta oleh Allah untuk hidup kekal abadi selama-lamanya. Hanya saja mereka mesti berpindah dari satu alam ke alam berikutnya. Pertama, alam roh. Yang kedua, kita berada di alam rahim, perut ibu. Keluar perut ibu, kita berada di alam dunia sekarang ini. Dan kita akan melalui dua alam lagi. Setelah mati, kita akan berada di alam barzakh, alam kubur. Setelah alam kubur, bila kiamat, kita akan masuk lagi ke alam akhirat. Di sana tersedia syurga dan neraka. Itu maksudnya. Safar, perjalanan kita ini bukan hanya terbatas perjalanan duniawi, tapi sebenarnya lebih daripada itu. Perjalanan ukhrawi. Sebagaimana dalam perjalanan duniawi kita perlu kepada bekal untuk kita bawa, untuk kita makan, minum, enjoy dalam perjalanan duniawi. Ingat, kita juga perlu kepada perbekalan untuk kita bawa dalam perjalanan ukhrawi. Amal saleh, iman, akidah, tauhid, akhlak.
Pengajaran yang ketujuh, kita ikuti doa kita dalam safar. Allahumma inna nas'aluka fi safarina hadza albir wa taqwa wa minal amal la ma tarda. Ya Allah, kami mohon kepadamu dalam perjalanan kami ini kebajikan, takwa dan amal yang engkau redai. Maknanya dalam perjalanan kita minta agar Allah lindungi kita dari berbuat maksiat. Jangan pemergian kita ke Bangkok untuk buat perkara-perkara bengkok di Bangkok, di Hat Nyai. Jangan pemergian kita ke Macau untuk berjudi. Itu perjalanan duniawi. Kita minta agar Allah beri kita kekuatan untuk melakukan albir, amal-amal kebajikan. At-taqwa, buat suruhan Allah, jauhi larangannya. Al-amal ma yarda, amal yang diredai. Demikian jugalah perbekalannya untuk kita bawa ketika perjalanan ukhrawi, supaya terhindar kita daripada diazab dan masuk neraka. Amal saleh, amal yang diredai oleh Allah. Takwa, buat suruhan, jauhi larangan. Kebajikan, sedekah, infak, wakaf dan lain-lain. Sama ada untuk safar duniawi atau safar ukhrawi, kita perlu kepada albir, kebajikan, at-taqwa dan amal yang Allah redai. Pengajaran yang ke-8, dia ada kaitannya dengan pengajaran yang ke-7. Agar perjalanan kita selamat, kita hendaklah berbekalkan dengan albir, at-taqwa atau amal-amal yang diredai oleh Allah. Baru kita akan selamat. Ini ada kaitannya dengan doa berikutnya. Allahumma hawwin alaina safarana hadza wa twi 'anna bu'dah. Ya Allah, mudahkanlah pemergian kami ini dan dekatkanlah kejauhannya. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Semua kita tahu, bila safar mesti ada kesulitan. Sehingga dalam hadis disebut as-safaru masyaqqah. Traveling, safar adalah menyulitkan. Itu sebabnya Allah Subhanahu wa taala beri keringanan. Banyak ibadat di dalam safar. Salat boleh jamak, boleh qasar. Boleh tidak berpuasa kalau safar, tapi mesti diganti pada bulan lain. Tidak wajib salat Jumaat bila musafir. Semua itu keringanan-keringanan. Karena Allah suka memberi kesenangan pada umat.
pada hamba-hambanya. Lihat ayat 184 dari surat Al-Baqarah. Yuridullahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Allah menginginkan kemudahan bagimu dan Allah tidak menginginkan menyusahkan kamu. Itu sebabnya kata Imam Malik, orang yang apabila dalam musafir yang jauh tidak kasar, dia sebenarnya kufur nikmat. Nabi pernah ditanya oleh Umar ibn al-Khattab, "Ya Rasulullah, kebolehan kasar dalam Al-Quran disebut oleh Allah bila kita takut diganggu oleh orang kafir dalam perjalanan. Itu sebabnya kita kasar." Begitu tertera dalam Al-Quran. Nah sekarang, ya Rasulullah, kemana-mana kita pergi, kita tidak takut diganggu oleh orang kafir. Apakah itu bermakna kasar sudah tidak lagi dibolehkan? Bagus pertanyaan Umar. Coba dengar apa jawaban Nabi. Sadaqatum minallahi faqbalu sadaqatah. Anjuran kasar dalam perjalanan, anjuran salat kasar dalam perjalanan, itu adalah sedekah daripada Allah. Oleh sebab itu, terimalah sedekah Allah. Atas dasar itulah Imam Malik kata, orang yang dalam perjalanan tidak mau salat kasar, dia tergolong orang yang kufur nikmat. Begitu juga dalam perjalanan. Allah dah sebut dalam Al-Quran ayat 184. "Faman kana minkum maridan aw ala safar fa'iddatum min ayyamin ukhar." Bila kamu sakit atau musafir, kamu boleh tidak berpuasa, asal ganti nanti pada bulan lain. Kita bimbang, apalagi perjalanan jauh, tidak puasa juga. Kita tergolong sebagai orang yang kufur nikmat. Na'udzubillah min dzalik. Memang banyak manusia yang suka menyusah-nyusahkan diri, padahal Allah dah beri kemudahan. Kemudian yang ke-10, pengajaran yang ke-10. Allahumma anta sahibu fi safar wal khalifatu fil ahl. Ya Allah, Engkau adalah kawanku dalam perjalanan. Maknanya kita bersama Allah dalam perjalanan. Dengan makna Allah tolong kita, Allah pantau kita. Engkau adalah pengganti keluarga yang aku tinggalkan. Maknanya kita minta Allah jaga keluarga kita. Yang ke-11 pula, Allahumma inni a'udzubika min wa'tha'is safar wa ka'abatil manzar wa su'il munqalab fil mali wal ahli wal walad. Kita akhiri doa safar itu, ya Allah, aku berlindung kepadamu dari kesukaran dalam pemergian dan pemandangan yang menyedihkan, serta apa saja yang tidak membawa kebaikan, sama ada yang berkaitan dengan hartaku, ahli keluargaku, dan anak-anakku.
Aku tak mau keluarga yang aku tinggalkan itu ditimpa musibah. Tolong ya Allah. Allahu Akbar, betapa lengkapnya doa Nabi. Itu sebabnya Ustaz selalu nasihatkan jemaah haji ke jemaah umrah yang pernah Ustaz bawa. Atau pemergian ke mana-mana pun. Jangan lupa baca wirid Rasulullah pagi dan petang. Lebih-lebih lagi, wirid yang pertama, sama ada wirid pagi atau wirid petang, membaca 10 ayat surat Al-Baqarah. 10 ayat dari surat Al-Baqarah. Apa dia 10 ayat itu? 5 ayat pertama dari surat Al-Baqarah, Alif Lam Mim, sampai wa ulaika humul muflihun. Kemudian sambung ayatul kursi dan 2 ayat sesudahnya. Ayat 255, 256, 257. Dan akhiri dengan 3 ayat terakhir. Lillahi ma fis samawati wa ma fil ard. Sambung amana ar-rasulu bima unzila ilaihi min rabbihi wal mu'minun. Sambung ayat terakhir la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Itu boleh kita lihat pada buku wirid Rasulullah pagi dan petang muka surat 43. Coba dengar Ustaz baca fadilatnya. Siapa yang membaca 10 ayat tadi dari surat Al-Baqarah dan diamalkan pagi dan petang, niscaya syaitan tidak akan mendekatinya, dan perkara-perkara yang tidak diinginkan tidak akan menimpa keluarganya dan hartanya. Diri kita selamat, harta kita, rumah, kenderaan, kebun, dan keluarga kita, isteri, anak, cucu, ibu, bapa, diselamatkan oleh Allah. Itu fadilat kita membaca wirid pagi dan petang. Khasnya 10 ayat pertama, 10 ayat dalam surat Al-Baqarah. Ustaz tahu, semua kita dah hafal dah. Kemudian yang terakhir, yang ke-12, Nabi galakkan sangat bila dekat dengan negeri ketika kita balik dari musafir. Jangan lupa baca berkali-kali. Aibuna, taibuna, abiduna, lirabbina hamidun. Baca sebelum atau menjelang sampai ke rumah. Apa maknanya? Ya Allah, kami kembali. Ya Allah, kami bertobat kepadamu. Ya Allah, kami akan senantiasa beribadat kepadamu. Ya Allah, kami senantiasa akan memujimu. Allahu Akbar. Ini gunanya kita belajar. Setiap doa yang kita baca, kita faham. Sebab satu di antaranya, doa cepat dikabulkan oleh Allah. Satu di antaranya,
bila kita yakin doa kita akan dikabulkan oleh Allah. Yakin. Maknanya bukan baca sambil lewa. Bila ditanya macam mana Pak Ustaz untuk mendapatkan keyakinan, jawabnya senang saja. Kita hendaklah faham apa yang kita baca. Tak sama fadilat. Orang yang membaca Quran hanya sekedar baca tapi tak faham, dengan orang yang baca Quran tapi dia faham. Begitu juga tak sama. Kita baca doa tapi kita tak faham apa yang kita baca. Apa bezanya kita dengan burung kakak tua? Apa bezanya kita dengan burung tiung? Bismillahirrahmanirrahim pun burung tiung tahu. Assalamualaikum burung tiung kakak tua tahu ucap. Tapi dia tak faham. Itu bezanya kita dengan burung tiung. Apa sebab Pak Ustaz kita perlu tahu makna, bukan saja terjemah harfiah tapi juga terjemah maknawiyah. Tadi kita dah sebut, berdoa hendaklah dengan penuh yakin. Macam mana hendak yakin bila apa yang kita sebut kita tak faham? Sebagai contoh umpamanya, minimal 17 kali kita berdoa ihdinas siratal mustaqim dalam sehari. Karena ada 17 rakaat salat kita, setiap rakaat mesti baca Al-Fatihah. Tahukah kita apa makna siratal mustaqim yang kita minta? Tunjuki kami jalan yang lurus. Kita dah tafsirkan. Jalan yang lurus itu adalah jalan orang-orang yang telah Allah beri mereka nikmat, iaitu nabi-nabi, siddiq-siddiq, syuhada dan salihin. Mereka lah sebaik-baik teman di akhirat nanti. Nah, kita yang ucap ihdinas siratal mustaqim, kita dah ikut Nabi ke dalam beribadat, berakidah? Dengan akidah tauhid yang murni tanpa syirik khurafat. Salat, puasa, haji, tawaf, sa'i. Ikut ke tawaf, salat, puasa Nabi? Atau paling kurang akidahnya Abu Bakar As-Siddiq, cara ibadatnya Umar Ibn Khattab, akhlaknya Utsman Ibn Affan, Sayyidina Ali. Pernah belajarkah akidah dan ibadatnya Nabi Muhammad, Nabiyin, Siddiqin, Abu Bakar As-Siddiq, syuhada, Umar, Utsman, Ali, as-salihin, orang-orang saleh. Urutan ayat itu tu pun memberi makna. Pertama sekali yang kita kena ikut Nabi. Kalau tak ada dari Nabi, Abu Bakar. Tak ada dari Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali. Baru kemudian orang saleh. Urutan itu membawa makna siapa yang patut kita ikut dan prioriti, keutamaan. Allahu Akbar. Al-Quran penuh dengan pengajaran-pengajaran yang tersirat, yang hanya boleh diketahui oleh orang yang belajar saja. Berapa banyak hari ini orang Islam pada nama saja. Islam IC. Kalau seberang sana namanya Islam KTP, KTP, kartu tanda penduduk. Salat tidak, puasa tidak, dedah aurat.
Orang Islam seperti itu tidak akan selamat setelah mati. Macam mana nak jawab pertanyaan mukar wa nakir di alam kubur? Timbang menimbang amalan di padang mahsyar. Layak tidaknya meniti siratal mustaqim sampai ke syurga destinasi. Nah, di sinilah kelebihannya, kata Nabi, orang yang belajar agama. Orang yang belajar. Nabi bersabda dalam hadis sahih, "Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilma, sahhalallahu lahu bihi tariqan ilal jannah." Siapa bersungguh-sungguh pergi ke majlis ilmu, belajar, ingin faham agama, niscaya Allah mudahkan baginya perjalanan menuju ke syurga. Meniti siratal mustaqim dengan lancar. Mudah-mudahan kita termasuk dalam golongan itu. Hadirin dan hadirat, petang ini tidak ada pertanyaan. Cuma ada satu pertanyaan, 2-3 pertanyaan yang Ustaz akan jawab secara ringkas. Pertama, Pak Ustaz, adakah hadis Nabi yang mengatakan bahawa Nabi sangat suka makan korma dengan mentega? Ini yang banyak diviralkan sekarang ini. Hadirin dan hadirat, memang terdapat hadis Nabi yang diriwayatkan oleh Abu Dawud dan Ibnu Majah. Hadis Abdullah dan Atiyah bin Busr. Ketika Nabi datang ke rumah kami, kata Abdullah dan Atiyah, kami hidangkan Nabi tamar bersama mentega. Lalu Nabi makan dan Nabi kelihatannya sangat suka makan tamar bersama mentega. Terdapat beberapa komen daripada doktor, termasuk mantan Menteri Agama kita, Dr. Zulkifli Al-Bakri. Memang ada, kata beliau, hadis tersebut. Dan Nabi memang suka makan tamar dengan mentega. Asalkan, beliau berpesan, asalkan jangan berlebih-lebihan. Boleh untuk berbuka, boleh untuk sahur. Sebab dia katanya sangat lezat dan memberi tenaga. Wallahu a'lam. Memang ada hadis itu. Yang kedua, Ustaz ditanya semalam di suatu surau, Pak Ustaz, saya malam-malam tidak boleh tidur. Sampai sahur. Boleh tak Ustaz saya buat tahajud lagi? Padahal saya sudah buat tarawih dan witir. Tapi saya tak tidur, Pak Ustaz. Apakah tidur itu jadi syarat kebolehan membuat tahajud? Hadirin dan hadirat, ada yang berpendapat bila sudah buat tahajud dan witir, jangan buat qiyam Ramadan lagi. Jangan buat tahajud lagi. Tak, pandangan itu tak betul.
hatta di Mekah, di Madinah. Lebih-lebih lagi 10 Ramadan terakhir. Walaupun ada tarawih dan witir di Masjid Nabawi dan Masjidil Haram Mekah, mereka buat lagi nanti jam 2. Salat tahajud atau qiyam Ramadan. Mereka buat. Tapi dengan syarat, walaupun kita buat tahajud, jangan buat lagi witir. Sebab Nabi bersabda, la witrana fi lailah. Tidak ada 2 witir dalam satu malam. Tak ada. Witir cukup. Witir setelah tarawih tadi. Tak tambah lagi beberapa rakaat tahajud, boleh. Tak ada salahnya. Satu lagi pertanyaan, apakah kita buat tahajud tu mesti tidur dulu? Jawabnya tidak. Tahajud ke, witir ke, tak semestinya mesti tidur dulu. Malah Nabi SAW membolehkan kita buat witir setelah Isyak. Betul tak setelah Isyak kita tak tidur lagi? Boleh. Cuma kita tak nafikan. Bila selesai Isyak, kita tidur, kemudian bangun lagi sepertiga akhir malam. Setelah kita tidur, itu adalah lebih afdal. Itu saja. Lebih afdal. Bukanlah tidur itu jadi syarat tahajud dan witir kita diterima oleh Allah. No. Hadirin dan hadirat, sampai di sini dulu, mudah-mudahan ada manfaatnya. Esok Jumaat, lusa Sabtu, kita tak ada kelas ya. Sebelah petang tak ada kelas. Ikutlah kelas-kelas ustaz-ustaz sunnah kita yang lain. Ustaz ingin isi kekosongan Jumaat dan Sabtu untuk menulis dan menulis. InsyaAllah. Kita akhiri dengan doa. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana zidna ilman nafi'a wa rizqan tayyiba wa amalan mutaqabbala. Ya Allah, tambahkanlah untuk kami ilmu yang bermanfaat, rezeki yang baik, halal lagi diberkati, dan amal-amal yang diterima. Rabbana taqabbal minna du'aana wa salatana wa siyamana wa qiyamana birahmatika ya arhamar rahimin. Ya Allah, terimalah daripada kami doa kami, salat kami, puasa kami, dan ibadat-ibadat kami birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Ya Allah, kami mohon kepadamu redamu dan syurga, dan kami mohon dilindungi ya Allah daripada murkamu dan neraka. Allahumma hdina siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wasyuhada'i was-salihin. Ya Allah, tunjukilah kami jalan yang lurus, yaitu jalan orang-orang yang telah Engkau beri mereka nikmat dari kalangan nabi, siddiqin, syuhada, dan salihin. Oleh sebab itu ya Allah, berilah kami kekuatan untuk senantiasa ikut sunnah Nabi kami. Begitu juga sunnah Khulafaur Rashidin, Abu Bakar, Umar, Uthman, dan Ali, dan orang-orang saleh. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun.